Falam ṭong ih caan hmannak. Baibal a voikhat siarnak, Semtirnak a tumpi 2, a fate 7 ihsin 9, a tumpi 3, a fate 1 ihsin 7 tiang. Cun Bawipa Pathian in leidip a lak ih milai ah a tuah. A hnar sungah nunnak thaw a vun thawt ih minung ah a cang. Cun Bawipa Pathian in nisuahnak lam ih a ummi Eden ah hmuan a tuah ih a cuih hmuan ahcun a tuahmi minung cu a umter. Rah ṭha a rahmi le a mawi zetzetmi thingkung a phunphun a cuih hmuan ahcun a khoter. Hmuan laifang ah nunnak thingkung a ret, cule a ṭha le a sia theihthiamnak thingkung khal a umter. Cun Pathian ih tuahmi hmuahhmuah lakah rulpi cu a fim bik le a hrokhrawl bikmi ramsa a si. Rulpi cun nunau hnenah, "Hmuan sungih thingkung pakhatkhat ih rah nan ei lo pei, tiah Pathian in a lo ti ngaingai maw?" tiah a sut. Nunau nu cun, "Hmuan sungih thingrah hmuahhmuah kan ei thei ko. Asinain hmuan laifang ih a ummi thingrah cu kan ei thei lo. Ziangahtile a cuih thingrah cu nan ei lo pei, a tham khal nan tham lo pei. Nan ei asile nan thi ding a si, tiah Pathian in in ti," tiah rulpi cu a ti. Rulpi cun, "A si lo, na thi hrimhrim lo ding. Na ei asile na ei ni in na mit a vang ding ih amah Pathian vekin a ṭha le a sia theihthiamnak na nei ding ti kha Pathian in a theih cia ruangah a lo khamnak a si," tiah nunau hnenah a sim. Cuticun nunau nu in hmuan laifang ih thingkung mawizia le a rah thawt dingzia cu a hmu ih fimthiam cu ziangtluk in a ṭha ding tiin a ruat. Curuangah thingrah cu a lo ih a ei. Cuih hnuah a pasal hnenah a pek ih anih khal in a ei ve. Thingrah an ei ṭheh vetein theih theinak an nei ih lawngte ih um an si kha an thei aw. Curuangah theipi hnah an ṭhit khawm ih an hup aw. Pathian ih ṭongka a si. Jakob hluan in pumhmang, Jonah hluan in a thu el in, ar bang an hnen ihsin vai ṭheu hman ning. Aw, um men thei lo, Bawipa in hawl in ko, ka fa hniang ti, a ngilneihnak sim ṭhian, um tak na maw? Fing le tlang cu cim in, lei le van khal hlo hman seh. Kan lo duhdawtnak cu a hmun a hnget, thir kawn rual in. Hmu lo tlak lo, tlak lo, hmu lo tlak lo, in cawisang in, in vur a thluasuah pui fu. A va mak em, hmu lo dawtnak. An sim thuanthu roling, Mephibosheth, kezing pa cu a pa Jonathan a that sai a to. Aw, siangpahrang David ih rawl ei cabuai a tuah bangin Pathian lennak kan cen. Jesuh zarah. Fing le tlang cu cim in, lei le van khal hlo hman seh. Kan lo duhdawtnak cu a hmun a hnget, thir kawn rual in. Hmu lo tlak lo, tlak lo, Bawi sunglawi bik khuanu ih ṭhatnak, aw, vanmi hman phut ban lo, thisen hlam aw kan sak nuam in, van sunglawinak kan co. A va mak e. Fing le tlang cu cim in, lei le van khal hlo hman seh. Kan lo duhdawtnak cu a hmun a hnget thir kawn hluan in. Hmu lo tlak lo, tlak lo, hmu lo tlak lo, in cawisang in, cawisang in, in vur a thluasuah hmui fu. A va mak em, phu lo dawtnak. Baibal a veihnih siarnak. Rom a tumpi 5, a fate 12 ihsin 19 tiang. Sualnak cu mi pakhat thawngin leilung ah a ra ih cuih a sualnak cun thihnak a thlenpi. Curuangah thihnak cu mi hmuahhmuah hnenah a thleng. A sunglawi Bawipa ih hnaṭuan dingah keimah lam ka zoh awk tikah tlinnak le thiamnak zianghman ka nei si lo. Ka ngam hrim lo ve. A sunglawi Bawipa ih hnaṭuan dingah nangmah lam zoh aw nawn lo in, a lo kotu Bawipa ih cahnak ring mai aw. A lo hruai sin ding. Leilung san cem tiang ka lo umpi ding. Bawipa'n thu in kiang phan ding a um lo. Thlarau Thianghlim in thuthup in zirh ding. Ṭih hlah, phang hlah, thinlau hlah, nang Zion fanu. Thusim le thurel ka thiam si lo, zohman in in ngai duh lo ding. Hmuhsuam nautat relsiat ding ka tuar ngam lo. Ka tling hrim lo ve. Ziangso ka sim ka rel ding tiin hang hlah caan kim in Bawipa, na sim dingmi na hmurka a ret ding. Na Pathian a nung. Leilung san cem tiang ka lo umpi ding. Bawipa'n thu in kiang phan ding a um lo. Thlarau Thianghlim in thuthup in zirh ding. Ṭih hlah, phang hlah, thinlau hlah, nang Zion fanu. Ka simmi an theithiam thei si lo, ka zirhmi an hmuthiam bal lo. Ziangtin so ka sim ka zirh ding ka thei lo. Ka bei a dong e. Cuih caan ah Bawipa ih hnen thla Thlarau Thianghlim kut cang hnakin cung Pathian a ṭuan sunglawi cu na hmu ding. Rinsan tlak a si. Leilung san cem tiang ka lo umpi ding. Bawipa thu in tiang phan ding a um lo. Thlarau Thianghlim in thuthuk in zir ding. Ṭih hlah, phang hlah, thinlau hlah, nang Zion fanu. Leilung san cem tiang ka lo umpi ding. Bawipa thu in tiang phan ding a um lo. Thlarau Thianghlim in thuthuk in zir ding. Ṭih hlah, phang hlah, thinlau hlah, nang Zion fanu. Atu ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. Pathian thu a ngainatu u le nau nan zate nan kut ka lo kai. Tuihsun ut le sup caan zarhpi hmaisabik ah sual sawmnak timi thulu thawn thlarau rawl hlawm aw tlang uh si. Kan siar dingmi Baibal pawl cu Semtirnak bung 2 cang 7 in cang 9 le bung 3 cang 1 in cang 7, Saam 51, Rom bung 5 cang 12 in cang 19 le Matthai nganmi Thuthang ṭha bung 4 cang 1 in cang 11 tiang pawl an si. Tuihsun hmaisabik ih kan siarmi Baibal kan zoh a si le Pathian in milai kha a sersiam ih a hnar ihsin nunnak thaw a sem lut ih cuticun milai cu minung ah a cang. Cule khai minung kha a nuam zetmi hmunram hmuandum sungah a ret. Cuih hmuandum sungah a laifang ah nunnak thingkung timi a um. Cuvek ṭhiamṭhiam in sia le ṭha theihnak thingkung timi a um. Pathian in milai hnenah cumi hmuandum sungih thingthei rah hmuahhmuah cu eikhuan a pe ko nain, khai nunnak thingkung ih vui rah le sia le ṭha theihnak thingkung ih rah kha cu ei a rak dawn. Cuih thu a theitu khuavang rulpi cun milai hnenah a va feh ih tukforhnak a va nei. Cucu ziang a ti? Pathian in himi thingkung ih rah hi ei a lo sen lo timi hi a dik maw? A va ti tikah nunau nu in a dik e a rak ti. Asinain rulpi cun, aw, a dik tak ahcun himi thingrah ei uh cila cu nan mit a vang ding ih amah Pathian vek nan si ding, cumi ruangah ei a lo on lo a si, tiah a rak ti. Himi rulpi in milai pawl a rak thlem dan kan von zoh tikah a zate in a sual thluh lo, a dik cu kan ti thei cuang lo, asinain a sual thluh lo, cumi kha kan ralrin dingmi a si. Milai in rulpi ih thlemnak kha a rak zum tikah, rulpi ṭongfang a rak zum tikah, khami hmuandum sungih thingrah ei lo ding timi kha an rak ei. Cutikah an mit a vang ngaingai ih, ei, kannih hi lawngfang kheh in maw kan um timi kha an vun hmu aw, an vun thei aw. Cutikah an ning a zak, pakhat le pakhat an zahpi aw. Ti duhsan cu an thinlung a thianghlim nawn lo timi kha a lang. Himi sin kan ralrin dingmi cu tukforhnak timi hi a lengpi ihsin a ra lo. Kawl ṭong in sindu yu hma tari piu an rak ti. Cuvek ihsin kan Lai ṭong in kan von let a si le a bang aw zuak zomi kha ralring uh timi kha a si. Curuangah thlemnak, Tukforhnak kan timi khal cu hiti kan hna ih kan vun theih ahhin a si ngaingai ding khi a rak bang zet ṭheu. Cuti vek ihsin thlemnak a ra, cumi ah sualnak ah kan tla pang ṭheu timi kha hmaisa bik ih kan ralrin ding ih ka duhmi a si. Thangṭha kan siarmi kan vun zoh lala a si le kan Bawipa Jesuh kha Thlarau Thianghlim ih lamhruainak in nelrawn ram ah ni 40 le zan 40 a rak um ih, cumi hnuah cun a ril a rawng zet a ti. Himi ah ni 40 le zan 40 timi ṭongfangte in Moses ih Sinai tlang par ih thukham pahra la ding ih a rak feh caan te ni 40 le zan 40 a rak rei thu kha in vun mangter. Cumi lai ah a rei tuk an ti ih Israel mipi pawl cun an rak phatsan ih an neih an thlawn thil pawl kha thawhkhawm ihsin cawzuk an rak tuah ih cawzuk an rak bia timi te kha kan hmu. Cumi caan te tla kha ralrinnak in pe. Cuihsin himi ah a ril a rawng zet timi ṭongfangte tla hi kan hmu lala. David le a rualpi pawl kha an ril a rawn tikah, biakṭheng ah maicaam ah pekmi ti le rawl, annih ei thiang lomi ti le rawl kha an va einak kha kan hmu. Ti duhsan cu kan ril a rawn tikah ziangziang khal tuah hi kan poisa nawn lo timi te kha in theiter, ralrinnak in pe. Bawipa Jesuh khal cu ni 40 le zan 40 a rei ih a ril a rawn tuk tikah a Pathian a phatsan thlang ko ding timi siseh, cun a pumpuarnak dingah tuah lo lo a tuah ve ko ding timi ruahnak kha a rung lut a si. Cumi caan kha thlemtu khuavang cun caan ṭha aa la in sual a ra sawm. Cucu hmaisa bik ah ziang a ti? Kha nang Pathian Fapa na si le hi lungto pawl hi sangah cangter awla ei aw, a ti. Cutin Bawipa Jesuh in rak tuah taktak sehla cu a pum a puar ding, cumi cu a dik. Sihmanhsehla Satan ih fial le Satan ih ṭongkam thlun ah a cang ding ih Satan in ka neh a ti ding. Asinain Bawipa Jesuh cun a rilrawn cu a thei aw ko, sihmanhsehla khai rilrawnnak hnakin Pathian thu le hla ah a pum a pek awk sawn ruangah Satan ih fial vekin lungto pawl kha sangah cangter in ei le in a rak hawl lo. Cu hnakin Pathian ih thungainak timi kha a rak hawl sawn a si. Minung hrangah sang lawngin nunnak a si lo, Pathian thu in nunnak a si sawn, a rak ti. Cutikah thlemtu khal cu a si ngai tiin tlanhlo men loin ruahnak dang a vun hawl lala. Satan cun Bawipa Jesuh cu biakinn lamah a hruai ih, lungdawl khat lamzin a sannak hmun ihsin, hitawk ihsin dawp awla na ke le leilung a khawn awk lonak dingah Pathian in a vancungmi a run thlah ding a si si, Baibal ah a um ko, a ti. Satan khal in Baibal hi rak thiam zet ve. Tulai kawhhran hruaitu hrekkhat vek si ko. Asinain Bawipa Jesuh in ziang a rak ti? Na Bawipa, na Pathian hniksak aw hlah, a ti. Pathian na zum ko sisi, Pathian in a lo bawm ding sisi timi kha Satan ih a rak hih hmuhmi a si. Asinain khai kan zumnak kan timi kha amah Pathian hniksaknak ah cang hlah seh, kan ralring pei. Satan cun Bawipa Jesuh cu tlangsang parah a hruai sal ih leitlun mawinak a hmuh ṭheh hnuah hihi keimai kut sung ummi a si, i bia awla ka lo pe ding ti tiangin Fapa Pathian kha a rak thlem, a rak hnaihnok. Asinain Fapa Pathian cun, Bawipa Jesuh cun, "Aih," a rak ti thotho. "Ka Pathian cun amah siar lo midang biak a duh lo," tiin a rak sawn, Baibal cu Baibal in a rak sawn sal. Hiti thlemtu ih a rak thlem dan kan von zoh tikah Baibal ca thawn in khal a rak kaih zet. Cumi in a rak thlem. Hitin minung sinak hi kan von zoh a si khalah a si ngai ti ding awm ang zet an si. Ti duhsan cu kan nitin nun ih kan hmuhmi, kan tonmi, kan milai sinak ih kan ruahnak pawl thaw in thlemnak timi hi a ra ṭheu. Cumi caan ah khin Pathian ih duhdan timi kan von hawl thiam lo a si le khai thlemnak ah kan tla sual ṭheu ding. Kan rilrawn caan ah ziangvek ti khal poi kan ti nawn lo, ziangvek ṭuan khal poi kan ti nawn lo ṭheu. Cumi kha Satan in a thei. Ni le caan a sau cun kan thinsaunak in a daih nawn lo ih Pathian kan phatsan ṭheu timi khal khi Satan in thlemtu in a thei. Curuangah khavek caan ṭha pawl kha a rak bawh ih kanmah thlem dingin in rak hngak ringring. Curuangah sizuak zo timi dinhmun ihsin thlemtu in in ra pan ringring, in thlem tum ringring, sualnak ih dirthlak in tum timi kha thei in ralrin hna thiam ringring uh si. Bawipa ih ṭongkam ah hnget in, Bawipa ih ṭongkam thawn thazaang la in sualsawmnak kha a sirhhlo, a neh kan tum tlang pei. Pathian in lo thluasuah seh. Kei cu Father Dominic Thawm Hlei Hnin ka si. Ka sualnak man thihnak luat kho lo in ka um na hngal. Na sunparnak le na lianngannak kal takin misual kei khamh awk na ra. Thangṭhatmi na si, thangchiatnak na tong, ṭihzahmi na si, nehsawhnak na in, nunnak na ka pe, na nunnak pekmi ka sual man na cham, luatnak ka hmu cang. Nifatin sualnak ka tuahmi, a vailam an khentu, voikhat ah salak in na in, na ka hngal cang, na sunparnak le na lianngannak kal takin misual kei khamh awk na ra. Vawlei ah misual he sermi tangah teidor na um. Thangṭhatmi na si, thangchiatnak na tong, ṭihzahmi na si, nehsawhnak na in. Nifatin sualnak ka tuahmi, vailam an khentu, voikhat ah salak in na in, na ka hngal cang, nunnak na ka pek, na nunnak pek in ka sual man na cham, luatnak ka hmu cang. Nifatin sualnak ka tuahmi, vailam an khentu, voikhat ah salak in na in, na ka hngal cang, muihnak chung kal lio ah biatak ka ngei lo, lam ka rak tlau. Sihmanhseh sui luchin kal takin hling luchin kei caah nai chin. Aw, mi luat ka si, ka leiba si lo. Aw mi luat ka